Иахьа ԥхынҷкәын 3 ԥхьаӡоуп идырым асолдаҭ игәалашәара иамшны. Ари арыцхә азгәаҭара иалагеит 2014 шықәса инаркны. Ари амш рызкуп аибашьраан иҭахаз, аха зыхьӡ здырым аибашьцәа зегьы. Ари амш азгәаҭаразы Урыстәыла машәыршәа иалрымхӡеит. Ԥхынҷкәын 3 1666 шықәса рзы Аиааира 25 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азын Москва Кремль аҭӡамцқәа рзааигәара абаҳчаҿы идырым асолдаҭ ибаҩқәа анышә иамадан. Уи нахыс зыуацәеи зҭынхацәеи анышә иахьамадоу ззымдыруа рзы ари иԥшьоу ҭыԥхеит. Идырым асолдаҭ имш ари Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿ иҭахаз мацара ирызкым, уи еиднакылоит аибашьрақәа раан иҭахази хабарда ибжьаӡызи зегьы. Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы иҟоу идырым асолдаҭ ибаҟа ықәыргылан 1665 шықәса рзы, Аиааира амшныҳәа азгәаҭара аламҭалазы. Памятник был воздвигнут на могиле группы советских воинов, которых спустя 20 лет после окончания войны, значит, были найдены на Марухском перевале Кавказского хребта. К сожалению, ни смертельных медальонов, ни каких-либо артефактов, позволяющих установить личности погибших, не были найдены. Поэтому по образу и подобию Москвы, там, Киева, Минска и других городов Советского Союза в Сухуми, соответственно, тоже был воздвигнут вот такой памятник, куда каждая мать, отец, да, родные и близкие, скажем так, погибших могли бы прийти, поклониться, положить цветы и отдать дань памяти своим погибшим родственникам. Значит, памятник был воздвигнут по проекту Виктора Ивамба, архитектор Кация. Иҟоу аинформациала, Аџьынџьтәылатә еибашьраан Аԥснынтәи афронт ахь ицеит 55 нызқьҩык инареиҳаны ауааԥсыра, урҭ рҟынтә иҭахеит 17 нызқьҩык инареиҳаны. Аибашьра иалаӡыз рсиа аиқәыршәара акыр аус адиулахьан аибашьра аветеран Александр Ҭариа. Иара аусура ду мҩаԥигеит, жәлала, қыҭала асиақәа шьақәиргылеит, аха уи хаҭәааӡам. Избанзар, иахьагьы аҳәынҭқарратә аибашьратә фырхаҵара «Ахьӡ-аԥша» амузеи аусзуҩцәа ирыдҵаалоит хабарда ибжьаӡыз рҭаацәа. Урҭ уи ашәҟәы аҿы иарбаӡам. Аибашьра еилгеижьҭеи 75 шықәса шцахьоугьы, ирацәаҩны аибашьцәа хабарда ибжьаӡны иаанхоит иахьагьы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы урҭ рыԥшаара алзыршо атехнологиа ҿыцқәа цәырҵит, ирацәаҩуп аинтернет ахархәарала 10 шықәса рыҩныҵҟа злахьынҵа шьақәыргылахаз аибашьцәа. Убри аҟнытә уи асиа аамҭа-аамҭала ирҿыцлатәуп ҳәа агәаанагара рымоуп амузеи аусзуҩцәа. Хымԥада, аибашьра дуӡӡа иарҿиеит агәаҟра рацәаны, аӡәырҩы аибашьцәа рызқәа ҭыԥ ахьыҟоу рҭаацәа ирыздырӡом. Иҟалап, ара хабарда ибжьаӡит ҳәа иҳаԥхьаӡозар, аха иахьҭахаз аҭыԥ аҿы Урыстәыла ма Европа идырым асолдаҭ ибаҟа дара рзын идыргылахьазар. Я сам университет заканчивал в Польше, город Вроцлав, Нижняя Силезия. После 1945 года он перешёл в Польшу, тогда это была Германия, соответственно, Третий рейх. По-польски Вроцлав, а по-немецки Бреслау. Там есть два больших таких объёмных кладбища советских солдат-офицеров. И там, кстати говоря, есть абхазские фамилии. Говорил со старожилами, они рассказывали, что ещё до распада, скажем так, Варшавского договора, да, и распада Советского Союза, всей коммунистической системы, люди регулярно приезжали из разных уголков, возможно, и от нас, чтобы поклониться памяти вот своих погибших. При этом важный такой момент: июнь, июль, август, сентябрь 45 года. То есть люди продолжали погибать и после войны. Они не включены в официальную военную статистику, они проходят уже по иным, скажем так, спискам. Ну, мы знаем, что действовал Вервольф, например, на конкретно данном, скажем так, в данном районе, да, продолжали советских солдат-офицеров там расстреливать из засады, да, ночью приходили вооружённые группы. То есть, ну, такая партизанская война определённое время велась, потом быстро свели на нет, но опять-таки люди гибли, да, и там много могил. Как пример, вот, пожалуйста, посмотрите, у нас стенд, посвящённый советским авиаторам, уроженцам Абхазии. Нижний ряд, вот, слева второй, Ласурия Датико Таевич. Это брат Мушни Таевича Ласурия, всем нам известного. История его какова? Он во время войны служил в 51-м миноторпедном авиационном полку. Погиб в ходе боевых действий вместе со своим экипажем, не вернувшись с боевого задания, потопив при этом немецкий корабль. Самолет рухнул на землю неподалеку от военного аэродрома, одного из военных аэродромов, прошу прощения. 43 года после его гибели судьба всего экипажа, в том числе и Датико Таевича, оставалась неизвестной. И только в 1987 году советские поисковики неподалеку от деревни Клопица Волховского района Ленинградской области в глухом лесу, где когда-то был вот один из полевых аэродромов передвижных военных, обнаружили обломки того самого самолета. Члены экипажа были опознаны. Их торжественно похоронили с надлежащими воинскими почестями. И, в общем-то, спустя 43 года после их гибели, ну, справедливость восторжествовала. Это один из вот таких хороших примеров, когда неизвестный солдат перестает быть неизвестным. Я вообще ненавижу слово «неизвестный солдат», потому что это как-то обезличивает человека. У каждого из погибших солдат есть имя, фамилия и отчество. И не их вина, что мы не можем их установить. Они известны. У Бога мертвых нет. Конечно, было бы наивно, наверное, несколько мечтать о том, чтобы когда-нибудь, может, даже не при нашей жизни, удастся опознать всех. Увы, это нереально. Ну, по крайней мере, найти и торжественно предать земле мы можем. Аҟәа инхо Лиалиа Гырԥҳа лаб иҭоурых амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа изныкымкәан еиҭарҳәахьеит. Азиз Агрба 41 шықәсазы еибашьра дцоит. Усҟан Лиалиа хәыҷы хышықәса заҵәык ракәын илхыҵуаз. Лаб аарлаҳәа дылгәалашәоит. Сангьы аҩны дыҟаӡамызт данцоз. Лсылтәымкәа дыҟан сашьеиҵбы ила. Сасра ицеит. Саб рыцҳа дааин, сара, саҳәшьа ду лыҷкәын, сашьеиҵбы, ҳаскам аҟны абра ҳашхтәаз, ача ахәша хьшьны, аповидло хьшьны, иааган иааҳаиҭан, абра шәтәаз, иҳәеит, ишәфала, иҳәеит, абри шәфаанӡа шәангьы ҳаҳәшьа ду рыцҳагьы иаауеит, иҳәеит. Сара ирласны саауеит, иҳәан, убас дцеит. Аибашьра шцоз хабарда дыбжьаӡит ҳәа ашәҟәы рзааит, аха аҭаацәа агәыӷра рыман иԥсы ҭаны дгьежьуеит ҳәа. Лиалиа Азиз-иԥҳа 10-тәи акласс аҿы дантәаз инаркны лаб иԥшаара далагеит. Усҟан 30 шықәса дишьҭан. Агәыӷрагьы лцәыӡхьан, аха 2015 шықәса рзын Азиз Агрба дахьҭахаз аҭыԥ аԥшаара алыршахеит. Аибашьраан хабарда ибжьаӡыз рыԥшаара иазкыз апроект «Возвращение имени» аԥшьгаҩ Григори Скворцов ибзоурала еилкаахеит Аԥснытәи аибашьҩы ақалақь Миллерово анышә дшамадоу. Саб рыцҳа Воронеж аҟны ыҟан, за Воронеж аибашьра цон, убра аплен дҭаган. Но убра апленк абри амла икны иԥсит, ус ирымшьӡеит. Аӡыҵәҟьа рымаӡамызт. Шықәсык ашьҭахь Лиалиа Агрба илылшеит лаб инышәынҭра аҭаара. Миллерово ақалақь аҿы Азиз Агрба азеиԥш нышәынҭраҿы джуп. Аҳаҭгәын аҿы ахьӡ ажәла ҳәа акагьы анӡам. Ааигәа игылоуп идырым асолдаҭ ибаҟа. 42 шықәса рзын Азиз Агрба дрытҟәеит абри аҭыԥ аҟны, атыша жны, итҟәаны иҟаз зегьы нкыланы ирыман. Адокументқәа изларҳәо ала, дара имлаганы рыԥсҭазаара иалҵит. Анаҩсан иԥсыз зегьы абри аҭыԥан анышә иарҭеит. Лиалиа Азиз-иԥҳа излалҳәо ала, шьҭарнахыс лгәы ҭынчуп. Ауаҩы анышәынҭраҟны днеины инапы нықәишьо, уи нас уамак ҟауҵаӡом, аха аԥсы игәы иадыруа дырҳәеит. Сара наҟ-антә санаан, ани анышә наазга, уахьгьы сымгази. Амни сан рыцҳа дахжыз, абас сакәшан, мама, сҳәеит, папа дсыԥшааит, есымша бизыԥшын, сҳәеит, даауеит, даауеит, даауеит. Аха сҳәеит, абас дҳаԥшааит, дсырыԥшааит, анышә дамадоу, бгәы ҭынчра, ҭынчра, сҳәеит. За, изҭахымда иаб дыхжу, ибду дыхжу, еиликаара дышҭахаз, дахьҭахаз. Уажә сара сҭынчуп. Нас адинқәа ҳамоуп, анышәынҭра шықәсык зныкала бнеиуазар, ҩышықәса, ҩынтә бнеиуазаргьы, бнапы нықәыԥшьып, даақәыԥшьуеит. Иаҳа бгәы ҭынчми? Аҩны данумоу аԥсы деиҳа еиӷьми? Уара уԥсы ахьынӡаҭоу, са сахьынӡаҟоу, сашьа дахьынӡаҟоу, егьырҭ ахьынӡаҟоу инеилакгьы унапы нықәушьуа. Ара иабаҟоу? Миллера сызцома, знызаҵәык сызцандаз? Исылшар сцоит. Иааидкыланы иаҳҳәозар, Лиалиа Гырԥҳа лажәақәа рыла, лара лыжәлантәқәа рацәаҩны ицеит еибашьра. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп иахьа уажәраанӡагьы зхабар зынӡаск ирзымдыруа. Анкьа аибашьра ду мцоз ишԥаҟарҵоз? Ауаҩы дҭахон, иҩыза анышә днаиҭон, оо, сыԥсы ҭаны сҟалар, ушьҭахьтәы саар, анышә уасҭоит, иҳәон. Иара дҭахазар дабарыԥшаауаз? Уи нас общий ҳәа иашьҭоуп амогила, анышәынҭраҟа. Джыми? Ауаа реиԥш дыҟами? Ауаа неиуеит, шәҭқәак нықәырҵоит. Џьара иргәалашәоит, уи акыр иаԥсоуп. Забацәа ҭамхада есмаҷка? Еиҭахақәаз мамы ирацәаҩуп, мыҷхәума? Аха нас анышә дамадами? Саҭамзааит, абгақәа дырымфеит, алақәа дырымфаӡеит. Дыхжу зымдыруеи? Сгәы ҭынчуп. Аҭоурыхҭҵааҩ Валикәа Ԥачлиа иажәақәа рыла, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы ҳажәлар рхымҩаԥгашьа ҵак дуӡӡа аман. Иара ишиҳәо ала, урҭ ашықәсқәа раан Сталини Бериеи гәҭакыс ирыман аибашьра иалагӡаны аԥсуа жәлар зынӡаск рықәгара. Ишдыру еиԥш, еибашьра ицаз аԥсуаа рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәан, иара амилаҭ рхыԥхьаӡара иадкыланы ҳахәаԥшуазар. Урҭ рҟынтә ирацәаҩуп хатәгәаԥхарала ицазгьы. Анемеццәа Кавказ ашьхақәа ианырзааигәаха аамҭазы, 42-тәи ашықәс азын, Бериа Аԥсныҟа ауаҩы дааишьҭит аԥсуа жәлар рықәызгаша аусқәа еиқәирҽаҽарц азын. Иара еиқәыршәаны иман ҩ-шьауӷатә уск, акы иахьӡын «Гудаутское дело», аҩбатәи «Очамчырское школьное дело». «Гудаутское дело» ҳәа иҟоу Басариа. Раԥхьа Басариоуп абри иҿкааны, аинтеллигенциа иҿкааны анемец иԥылоит ҳәа. Аԥсуаа зҿу жәымбои, анемец иԥыларц рҭахуп ҳәа, абас еиԥш ихәыцны, абас еиԥш еиқәдыршәон. Ирыԥҟон абри абахҭаҿ, иаарус ирыԥҟон, уи ани анемец шәхы хкыдаз, мчыла иддырҳәарц. Аиеи, мчыла иддырҳәо иаҳзуеи, издырҳәозгьы ыҟоуп. Басариа ҳәа иҟаз, нас уи ижәдыруп, Аԥсны идыруа. Аиеи, Симон Басариоуп. Убарҭ идокументқәа рызегьы абас иара изку абриаҟара ауп адокументқәа иҟоу. Иагьыҟарҵандаз, сус салаӡам иҳәон. Ну, ихцалак аӡәы идырҳәеит, егьи, аӡәы акәым, ҩыџьа роума, нас абас еиԥш ианытәҟьалак, изымчҳауа, абас издырҳәақәоз ыҟан, уи акыр дыруа дакәӡам, баша иддырҳәон. Егьи «Очамчырское школьное дело» ҳәа иҟаз, ашкол аҿы иҟаз аҵаҩцәа абарҭ рҽеидкыланы организациа ҟарҵазшәа, молодёжно национал-социалистическая организациа ҳәа. Национал-социалистическая захьӡу жәдыруама, ижәдыруан. Анемец Гитлер ипартиа. Убри еиԥшны национал-социалистическая молодёжная организация Абхазиа ҳәа абас еиԥш иҟарҵазшәа, адокументқәа абас иҟаҵаны иҟоуп, ани иҳәан, ари иҳәан, адынаҿы, абас еиԥш аҷкәынцәа, усҟан 10, 11 классгьы ыҟан, абас еиԥш итәоу ажәлақәа иуҭаху зегьы. Аԥсуаа рыжәлақәа ракәызма? Аԥсуаа рыжәлақәа роуми иҟаз, Адлеиба дубама, Аҳәба дубама, егьырахь иԥсуаз роуп, уи хазы абри Очамчыра аганахь акәын. Егьи арахь интеллигенциа, уи арахь Гәдоуҭа аганахь акәын. Абас иҟаҵаны, убарҭгьы ижәымбои ҳәа нас, Бериа иҳәаразы, ижәымбои, анемец иԥылара аҿаргьы шьҭа иазыҟаҵоуп, аинтеллигенциа ракәым, аҿаргьы азыҟаҵоуп, абас еиԥш, иара адело, уголовное дело ҳәа, Архив КГБ Грузиа ишьҭоуп. Абри шәыску еиԥш, абас еиԥш, абарҭ зегьы сырхасит. Шәара хаҭала ижәбеит? Хаҭала избеит. Аҵарауаҩ ишазгәеиҭо ала, уи аамҭазы аԥсуа жәлар еиқәзырхаз еиуеиԥшым афронтқәа рҿы ҳаибашьцәа иаадырԥшуаз афырхаҵара ауп. Ус еиԥш аҿырԥштәқәа рацәан, аха зегь раԥхьаӡа игылоуп Владимир Ҳаразиа игәымшәара. Артиллериатә дивизион командирс дыҟан Владимир Ҳаразиа. Абри адивизион ирымарахь ус еиԥш игылон, ирыӷьарахь игылон егьи, аха убарҭ агьырзыҟамҵаӡакәа, иара абас еиԥш акомандирра уанӡагьы ибзианы идыруан. Иара идивизион иҭанархеит 30 танк. Наводчикс иҟаз данырхә, абри ицынхәрас апушка надгаланы, аа-танк имацара иҭаирхеит. Абри ыҟан маи 1942 шықәсазы. Абас еиԥш иҟаз ахаҵара. Усҟан ас еиԥш аурысгьы ҟаимҵацызт, аермангьы ҟаимҵацызт, ақырҭуагьы ҟаимҵацызт, абас еиԥш, абри еиԥш иҟаз Сталин иҿы инеит. Аԥсуаа рықәгара ҳәа, ихцалак ааҳараҳа иқәымҿиеит, изиқәымҿиаз убасҟан абри афырхаҵара, уажә сара акы-ҩба роуп исҳәа. Егьырахь ара иуҳәарц ишәеижәдыруан. Ас еиԥш амилаҭ маҷ аиааира ду аҿы рлагала иахьчеит ҳаԥсуа жәлар. Усҟантәи ашықәсқәа рзын Сталини Бериеи рыгәҭакы рзынамыгӡеит, аха ашықәсқәа анца ҩаԥхьа ақырҭуа политика анагӡара зҽазызшәаз ҟалеит. Аџьынџьтәылатәи еибашьра дуӡӡаҿы иаадырԥшыз афырхаҵара аҩызаҵәҟьа аадырԥшит ҳаԥсуа жәлар рхаҭарнакцәа 1992–1993-тәи ашықәсқәа раан излагаз ҳаибашьраҿы. Ҳәарада, аибашьра еснагь агәаҟра ацуп, уи раԥхьаӡа иргыланы ауаа рҭахароуп. Ҳаибашьра еилгеижьҭеи 27 шықәса шцахьоугьы, иахьа уажәраанӡагьы иҟоуп хабарда ибжьаӡыз, зыбаҩқәа рзымԥшаац аибашьцәа реиԥш аҭынч уааԥсырагьы. Еиҳаракгьы раԥхьатәи амшқәа рзын иуадаҩын аҭагылазаашьа. Усҟан еилаҩеиласран, асиақәа рыҟаҵара акәым, аԥсреи абзареи рыбжьагылан ҳмилаҭ. Хатә гәаԥхарала Аԥсныҟа иааз рхыԥхьаӡарагьы маҷмызт. Аибашьра аветеранцәа ишырҳәо ала, урҭ рыбжьара иҟоуп асиақәа џьаргьы иҭагалам, иара убасгьы зыхьӡқәа рзымдыруа. Гагра ахы иақәиҭхеит. Убысҟан Ԥсоу сара дсықәшәеит урыс ҷкәынак, 22-ҟа шықәса ихыҵуазар ҟаларын. Усҟан Гурам Допуа еиҳабыс дҳаман, Цандрыԥшь укрепраион ҟаҵатәуп рҳәан, абра ҳаршьҭит. Уа акомендатура еиҿаҳкааит. Нас мчыра ҳасабла хәҷык аԥсҭазаара еиҿаҳкаауеит ҳәа ҳзаҿыз аҿар ирацәаны убра иҟан. Гагра ҭарцәра иалаз. Абџьар змаз дубан, измамыз дубарын. Убыржәы са дысгәалашәт урыс ҷкәынак, ихьӡгьы сгәалашәаӡом, ижәлагьы сгәалашәаӡом. Хаҿылоуп, иахьа уажәраанӡа 27 шықәса ҵит, сыла дыхгылоуп, дыҵәрышкәа, даҷкәын, замана илақәа цырцыруа дурысуп. Сара, иҳәеит, знык қырҭуак сымпыҵашәандаз, иҳәеит, ус иаармариан дысшьӡомызт, иҳәеит. Дкыдҵан, иҳәеит, зны ишьапы инапы сеихсуа, абас иара иҭыӷьӷьааны исзеиҭеиҳәон, абри закәи, мшәан, ҳәа. Убасҟаара Аԥсны пату ақәҵаны, абри дасырцәындаз ҳәа дыҟан. Нас дҳацәцеит иара, аҷкәынцәа Ешыраҟа ицоз дрылаланы дцеит, амала иара аформагьы ишәын, исгәалашәоит, берет иаҵәак ихан. 22-ҟа шықәса ихыҵуан, дцеит, дрылаланы дцеит, нас аҷкәынцәа сразҵааит, ҽаҩымзымхымз, уара дабаҟоу абри аҷкәын сҳәан, дҭахеит рҳәеит. Убыржәы бахәаԥш, ихьӡгьы ҳаздырӡом, ижәлагьы ҳаздырӡом, аха иара дыҟан. Агәгәаҳәа аибашьразы Урыстәылан дааит, дҭахеит. Убри Ешыра ицыз урҭгьы ихьӡ-ижәла Урҭгьы ихьӡ-рыжәла, ихьӡ-ижәла аӡәгьы игәалашәаӡом. Са сразҵаақәеит егьит, аха даҳгәалашәаӡом рҳәеит. Убас даҽа ҷкәынакгьы, абри Рафик Амԥар иаҳа дигәалашәар ҟалап. Уаҳа абри арепортажқәа рҿы егьи сахьахәаԥшуа ателевизор аҿы избом, џьаргьы ихьӡ збом, Хадис ихьӡын ҷкәынак, абри Сириан даазар ҟалап. Аԥсшәа изҳәаӡомызт, урысшәала ҳаицәажәон. Абри Цандрыԥшь акомендатура аныҟаҳҵа, убра БМПшка хәыҵаргыланы иман иара. Нас ԥхьаҟа анырҳәа, арахь Ешыраҟа дааит. Нас абри Рафик Амԥар ибронетехникатә гәыԥ далало, дамлало сыздыруам, аха убригьы дҭахеит ҳәа сарҳәеит сара. Хадис ихьӡуп, ну, сгәы излаҳәо ала, Сириан даазар ҟалап, аха уигьы ҷкәына заманак цырцыруа игәы былуан, каамеҭ ҟаиҵон, аԥхьаҟа сцароуп ҳәа. Абас еиԥш иҟоу абарҭ роуп сара исыԥхьаӡо агәаҟцәа ҳәа. Зызқәа анышә иахамадоу ҳзымдыруа, зыхьӡ ҳзымдыруа, зыжәла ҳзымдыруа иахьа, аха дара рыԥсаҭа ҳалахгылоуп. Ари ажәытәуаагьы ирҳәон агәаҟцәа ҳәа. Харда-барда иӡыз уи уажәы ааигәаны атермин ҿыц иҭыҵызоуп, аха уаанӡа ари аибашьра дуаангьы, иҵегьы аԥхьатәи аибашьқәа раан агәаҟцәа ҳәа ззырҳәоз ари зыӡбахә ыӡыз, зҭаарых арахь Аԥсныҟа иззаамгаз, зыбаҩқәагьы ззаамгаз, рызқәа анышә иахамадоу ҳзымдыруа, зыԥсы ԥыруа адунеи иалоуп ҳәа абас рҳәон аҭаҳмадцәа. Убырҭ абыржәы аибашьратәи аҿгьы иҟан. Убас еиԥш зыхьӡ дырымкәа иҭахаз аибашьцәа ргәалашәара аҳаҭыр азы ауп изаԥҵаз идырым асолдаҭ имшгьы. Ари амш рызкуп аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз зегьы, аҭаацәа рзынгьы ихадоуп ари агәалашәаратә рыцхә. Избанзар, урҭ рыҷкәын дахьамадоу анышә рнапы рызықәшьӡом, убри аҟнытә рхьаа рхыргарц иаҭаауеит идырым асолдаҭ ибаҟа.